अखोई हजेक चिल्ड्रन बुक फेस्टिवल बुक्स एंड काफे सिंजमैदा चलुगे हारिबा फेस्टिवल असी 28 जून दे हौरगा 4 जुलाई 2024 दा लोइगदोबनी हारिबा फेस्टिवल असिदा कई लाइक लगे हाइबा येंगुगे अखोई हजेक Children's Book Fair Festival ne koina chali se jigok sala ka dore mafam slere yaure am lai jo Book and Coffee hariba mafam asi 3-story bookstore amani ahanba ground floor da makhal kaya gi lyric sing thamduna leire aphawa writers sing Emmet Blyton Robin Sharma APJ Abdul Kalam asina singba writers kaya gi book sing chu mafam sida leire drawing gi accessories sing chu mafam sida phangbigani World War ki matamda European countries singna education lephan ki daba dumba laiki matam gi matungina hene chawkhalapa country amamam loina oirei aduna book and coffee na lokhaliba khumthang asi miyam pumbana hen appreciate tawham thopra haina khanje July 4 da loigadoriba Children's Book Festival asida guardian sina horoliba nga simu kubirakduna anawba inot hapisi mathakta chalo ka hajan chalo Mathangi first floor da restaurant leire sina moikhoi ko na lasi aduga mathang ka khalakpa second floor da Children's Book Festival gi main program adu mafam sida aphawba seisakna yamna nungshi bai seisaktuna program asi hauduna leiramle mayam punna taminasi June 2024 dagi 4 July fawda chathariba Children's Book Festival asida yauriba workshop amadi activities sing adudi crafts fun games painting storytelling creative dance amadi calligraphy ne mayam interested laibasing talaga adum yawiba yai 1st July hayeng asi crafts lay haina tapire Book and Coffee gi first floor da leriba restaurant ase yamna top pa tongan ba uniqueness ama khoina uba phange mafam se hek changbada khoina thelami ba lai mayam ase ubada drawing yekning bagi inot amasu mayam da soidana phawrangani sida theliba lai sing ase su anamba famous comic based ngakta oina theli atopa lairi kamari leina daba picture amata khoina uba thengna de duga mafam sigi service tu yam phajai angang sing chu harauna hauna chakre Yamna nungaiba mafamni angangnasu khoidana pamba lairiki melani mayamsu amuktang lakpiduna festival asi mapum phahansi